Moni ndine Jack. Nde nkhani yathu siyayitali koma ikutitengera ku Turkey. Ku Turkey sitinambe potapitako. Ndiye tagwirani chakumwa ngakhale chikhale chogugudiza ticheze. Nde mukukumbukira nkhani ya Noah. Noah kalekale lija akuti zaka 4300 zapitazo. Kaniyo ili m'Baibulo kunena kuti kunali chilala. Kunalibe mvula kwa zaka zambiri. Kunali chilango cha anthu amene anali nthawi imeneyo. Ndiye mapeto ake Ambuye anamuyankhula Noah kuti umange chombo kapena titi ark. Kunena kuti apulumutse dziko iti. Ndiye anawuza anthu, anakhala kulalikira kuuza anthu kunena kuti tiye timange chombo Ambuye akuti kugwa mvula. Ndiye amati akanena choncho anthu amamuseka akamanena amamuseka kuti taonene awa kuti akuzitenga ngati ndani. Ndiye Noah anapitiriza mpakana anaona kuti kuli bwino angomanga payekha. Anapitiriza ndi family yake mpakana anamanga chombo chija. Anthu amamuseka mena mamanga chombo. Atamaliza kumanga chombo anatenga zinyama chilichonse ziwiri. Nkhunda ziwiri yayimuna ndi yayikazi, njovu ziwiri yayimuna ndi yayikazi, chilichonse ziwiri, mikango iwiri. Anazilowesa muchani mu chombo chija. Family yake inalowa mu chombo chija, kenako ngelo anamuza kuti atseke. Anatseka chitseko cha chombo chija pamene mvula inagwa. Ati mvula inagwa ndikugwa mpakana madzi nkukwera. Pamene madzi anayamba kukwera anthu anayamba kututumuka kuti sizichamanena Noah zija. Anthu aja anayamba kuthamangira kuli chombo chija ndikuyamba kugogoda kuti bambo Noah tilowetseni mchombo. Ndiye bambo Noah amayankha kuti ine ndilibe kiyi. Ndi anthu ambiri anakokoloka ndi madzi anafa. Chombocho madzi atatha chinayima pena pake, anatsekula chitseko, ngelo uja zinyama zonse zinatuluka. Imene ndi nkhani yake. Mangofuna kupereka background ndidziwa anthu nkhani ya Noah mukuidziwa. Koma tsopano panopa mu 1940 ku Turkey pali malo ena ake ku phiri amalitcha Ararat, Mount Ararat. Akuti pali landscape yodabwisa kwambiri imene dothi lili pamwambapo. Atanamba pakayikira kalekale kuti apapa kalipo kaya pali chani kaya. Koma sanathe kuchita cheki china chilichonse. Apapa nde ma scientist ena aku USA atanapitako ku Turkey kuja kuti akaone kuti kodi pamalo pamene pali chani. Ndi akhala kuyeza dothiro. Ataliyeza anapeza kuti pH kandi kanena kuti acidity inali high kwambiri. So izoti china chake pansi chinaola. Komanso munali ma levels ambiri a potassium. So izoti chomwe chaolacho chukhangati ndi cha wood cha mtengo. Sono mu Genesis mu Bible anachita kulemba kunena kuti chombo cha Noah after masiku 150 chili pamadzi chinakakhazikika pa Mount Ararat. Inachita kunena choncho. Komanso Bible inapereka ma measurements kunena kuti chinali chachitali 515 feet. Kwinako chinali wide 86 feet. Nde ma measurements amene anthu akupeza ngakhale sanachifukule chinthu chomwe akuchionacho ma measurements ake ndi chimodzimodzi. Nde anapitiriza kufufuza. Masiku Noah ali ndi ma radar system amphamvu kwambiri ochita scan pansi. Nde anachita scan pansipo nkuona kuti palidi zinthu chilipo. So sangangofikira kwamba kukumba nanga sikuopa kunena kuti saudziwa kuti pali chani. Komanso ngati ili artifact yonena kuti ndi yakalekale kwambiri ya historic ngati imeneyo, kuopa kuti pokumba pasangofikira kudziphwasula zinthu zolero zozizidwa kungophwasuka. Nde anaona kuti 13 feet pansi palidi china chake. Akumatha kuona pa chiskani chawocho kuti pali chinthu chani. Nde chinthu chomwe akuonacho akuchilinganiza kuti ichi chukhangati ndi chani, chukhangati chombo. Chili ndi malumu osiyanasiyana enda kukhulupirira kuti chombocho ndi chombo cha Noah chija. Nde ali sure 100% kuti tapeza chombo cha Noah chinakhazikika pa Mount Ararat ku Turkey, koma chinavindikirika ndi dothi chani ndi nthawi yeti. Angakhale sanazifukule zinthuzo, ma scientist ndi ma archaeologist akugwirizana kuti imene ili ndi chombo cha Noah. Kutanthauza kuti ma scientist akuvomereza kuti nkhani yodi inachitika. Nanga iwo samamene amatsutsa kwambiri. Nanga chikhalapo bwanji chombo ngati nkhani yonse inachitikedi. Chikhalapo bwanji chombo ngati zinthu zonse zinizeni. Nde nkhani mbali ina imene yonena kuti anthu
amene amadziwa nkhanizo amazikhulupirira ndi ngati proof kuti zinatanidi zinachitika, koma akupitirizabe zofufuza kwinako kwatsalako adzafukula kuti achipeze fachira achipanga scan akuchita kuona amene chilili chani akudziwa kuti chinthu chake ndi chotere. Koma nkhani ndi imeneyo, chombo cha Noah chapezeka akuti zikomo kwambiri.